Bakat luklat saluklik lika-lika. Nglolotin warnaning ulu alit ngupuk paksa peksa pijat tengkuak kupu-kupu. Ya, acung-acung kacupang-cupang. Kacang ucujit kecabik-cabik kacik-kacik kecar kecambah. Iya, anu mancing kang tinancing. Dang. Dang kulentang jukut gedang matangkih-tangkih. Layah basang ngigel dini lapangan angkih-angkih. Eh, penabuh léak, Ibu. Ini lu ijo celana. Da kedék, Bu. Mara telanan tiang keles kedék, Bu. Coba, Bu, telanan Bu keles, tiang kema mabalih, Bu. Nggih. Ugra tiang sareng sami, bapak-bapak. Nggih. Uling tuni tiang magending, ada ten mireng gending tiang. Jeg bunguté ortang. Nya ibu-ibu né dini mih benyah itu bungutné, Bu. Kadén nak bungut gé benyah ka celana benyah. Tapi da hina tiang, Bu. Biar telanan tiang wék kéné da macem-macem tiang seket lah celana kéné. Tapi né paling luung. Nén malu, né munyi adi mantul. Eh, corong pun mati ya. Épék matiang. Épék matiang. Cek, cek. Ah, né mara. Matiang corong pang pireng. Angkala luar biasa. Né mara adané calonarang spektakuler. Hebat. Yakti dija buin ngalih calonarang tertib kéné. Jam 7 mulai jam 7. Tiang kena macet ngejer tangkah. Calonarang jam 7 bengi ngigel. Jam 12 sesuunan arus tedun. Sisia konyang kerauhan. Borin dia pecalang, "Pak, tiang bang isi besik." Sing bang. Coba tiang yén jumah tiang mengatasi kerauhan paling aluh, Bu. Dini kan gumi gedé terdiri dari 13 banjar. Yén jumah tiang, Bu, banjar bebedik, jumlah KK-né bedik-bedik, nyak banjar tiang bin ajak 50. Dadi pemangku 10. Dadi penabuh ajak 21. Pecalang ajak enem. Sekariné kerauhan. Ngisi sing ada, akhirnya kéngkén sadar pedidi. Menyir orang ngisi. "Oh, oh, kok ndak ada yang ngisi ya?" Yén dini bu pasti liu pecalang sigap. Penyanggra luar biasa. Bih, titiang rika sanggra di purané anyar. Luar biasa gumi Kuta. Ngudiang ngidang cara kéné. Yén sing ulian persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan yang luar biasa. Yakti bengong tiang, né mara adané gumi sugih. Ngitungan raga penabuh matendan tiang sing. Nah, selamat nang raga. Nah, nah. Kasih ngakuin. Nah, ada gitu aja-aja. Tapi luar biasa, mereka dini, pih, penyanggra luar biasa, tiang parkir, Bu, sing bani ngaba mobil mai. Mobil sing masih ngelah. Nggih, ngaba montor, Bu, parkir di BCA. Di bank parkir. Sanggra dekat di pura, pih. Tonden manegak pragina berlangsung, Pak, ngajeng. Dini penyanggra, bupe ternyata cara prasmanan. Kadén tiang peranda madué. Oh, kopi ané ngabang wédang PKK jegég-jegég. Jitné gedé-gedé. Yakti tiang ngalih né kéto, Bu, kurenan tiang jumah bin gedénang. Yén maan, Bu, Bapak melali ke umah tiang, puh, kurenan tiang bin gedénang. Yén to maan mememen di tukaté, di luané ya ngentut, di tebéné pesu kebutné. Angkala put kéto ditu di tebén begini, bu, bu, bu. Oh. Tiang ngalih kurenan ngabang maan jitné gedé. Kenapa ngalih jitné gedé? Semakin gedé jitné, semakin kuat ngentut. Yén nak luh kuat ngentut nika nak luh sugih, sing kuangan entut. Tapi yén masalah kurenan ampura, titiang nak sayang jak kurenan. Biar nyén ora kurenan tiang mokoh, Bu, sing kéngkén, tiang ngalih kurenan pang muané jelék, pang bedik ada nak nyak mitrin, Bu. Yén jegég-jegég kurenan konyang pisaga nolih, yén kurenan tiang selélé kan di témok sing ada nak nolih. Yakti, tapi tiang sayang. Kenapa tiang sayang seorang istri? Karena jelas prinsip hidup di tiang. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Yakti, Bu, yén di tiang ngajak kurenan tiangé, yén di Kuta moné kena sugih-sugih né, yén mapayas kalah ajak kurenan tiang. Yén kurenan tiang maan ka pura, Bu, ampura, cara naga banda. Né masanggul gedé, misi bunga emas, imitasi. Kalongné moné gedéné, Bu, tapi tulah idup, alpaka. Dini magelang India selaé. Dini magelang India selaé, yén ia maan muspa kalah kleneng mangkué. Muspa puyung krongsoeng. Tumedun krongsoeng. Mangkala jumah tiang ada adané Kak Mangku Gejor. Nak sing dén macelana, Bu. Yén ragané ngantepang teka kurenan tiang ajak pedih ké ba ragané. Urin mulah, apa mulih kurenan ci mo, sing ngidang, sing nekak nepuk kurenan ci dini, gitu. Yén angkak Mangku Gejor niki ngayam lo sing dén macelana, Bu. Bukan tiang ngremeh seorang mangku, tidak. Karena zaman dulu, kenapa nak lané madan jero mangku lanang jarang macelana? Karena nak dini simbol keluung pertiwi. Yén dumun tan nganggén bebrongkos kadi mangkin, dumun nganggé sahat gén bok magambahan. Riki siwa dwarané mabuka, niki keluung geni, niki keluung pertiwi. Masalahné ten ditu. Ganéné pas dajan umah tiangé, ulem beragané orin ngantepan. Yén cara di Gianyaré sing dén mangku di betén, Bu, pasti duur plangkané. Jani ngayapa ragan duur plangkané, plangkané galarné gedé-gedé. Tikeh sing misi, ragané sing macelana. Ngayap jani. Om Ayu Werdi, Asa Werdi, gitu. Kepel, siap, teka tiang aba siap. Niki kangku siap, sing siap, siap. Gitu. Niki siap, sing. Ternyata siap di betén plangkané kéné tol. Tol. Berarti uling tuni blimbing ka angku gotol siap. Makala di budal kéné langsung. Engkén dek angku besah lato-lato. Gumi jani nah gumi soléh. Cara ibu-ibu tiang nikang ampura. Makala tiang nunas ing banget kén lanang-lanang. Sampunang terlalu mendiskreditkan seorang istri. Yén tiang ampura, tiang kurenan tiang bang tiang ten sangat megaé, Bu. Ingat niki, catat niki kepada pria-pria, terutama suami-suami yang sudah memiliki istri. Tugas istri hanya dua, Pak. Élingang niki, tiang ngomong keras mangkin di Kuta. Nak luh to dua ké tugasé sekali nak muani ngelah. Nak nyampat tugas nak muani. Manting tugas nak muani. Megaé tugas nak muani. Nyakan tugas nak muani. Ngempu panak tugas nak muani. Nak luh kalih gén, Pak. Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja, Bu, orané ké kurenané? Tuutan. Yén orané nyampat, nyampat. Yén orané manting, manting. Yén orané nyakan, nyakan. Apa buin ngelésan celana. Da kanti sing. Setuju. Eh, kucit. Engkén? Nyén ci ngorin pesu? Engkén ané? Ih, gambel to né mulai léklék ci pesu. Ada sing léklék pesu, pesu biasa, ya. Sing kéto maksud cangé. Engkén? Eh, gumi Kuta né. Benar. Seniman liu dini. Seniman dalang, seniman arja, magenep ada dini. Penabuh dengan ci luar biasa. Engkén? Pemuda-pemuda bangkit. Nih, Gus, umur kuda, Gus? Itu udah gedé, gedé kesangsot ini. Ini pemuda. Pak. Umur kuda, Gus? Kuliah, kuliah. Wah, ini mara pemuda harapan bangsa. Adi kéto. Eh, moné seniman liu né. Men. Hargai penataanné luar biasa, dija ci bé ngalih calonarang cara lapangan sepak bola. Hah? Sepak bola apa calonarang né? Cara lapangan sepak bola, bojog. Hah? Ada bojog? Ada. Mau sing ngerti jak ngomong. Engkén? Eh, lajin ba pang nawang etika. Engkén? Etika. Di jumah né. Umahnya né. Umah etika. Adi umah etika, kéngkén maksudnya? Engkén deh? Etika, sopan santun. Oh, suba icéné jak panitia. Nasi kotak, telung sopan, amah cang betelah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun suba ayamné ajak jero mangku. Cing. Uluk ci. Liak ci. Celuluk ci. La embati para pejabat. Ya toh ajan. Engki ampura Bapak Kapolsek. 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 Bapak Camat, tawang cang to. Camat. Nah, ada mesin niki. Camat. Camat. Polsek. Sira malih niki tiang ampura nak kénten tan uning di tiang. Pak Camat. Bendesa. Bendesa. Nggih, bendesa. Iki. Hah? Oh, kepala, oh, niki kepala lingkungan. Lingkungan. Niki. Kepala negara. Kepala negara. Ya, jagur, cep, bungut. Engkén? Cekane bendesa. So, Pak Camat, kepala lingkungan, Bapak niki juga. Pak Gus. Hah? Pak Gus, Pak Gus, Pak Gus Pasak. Pak Gus Pasak, Kapolsek to. Oh, to, ini rajan sing bener lagi ya. Nyén? Cang sing nawang sih. Pak Putu, Pak Putu ring. Oh, Danramil. Niki sugra panitia. Panitia. Niki juru arah. Juru arah. Ya, da cing remeh. Eh, juru arah da gaé paling repot, da. Ya, da paling aluh. Adi aluh orang ki. Jumah, cang. Engkén? Cang juru arah. Eh, repot gaé to. Aluh. Adi aluh. Masa arah, kéto apa cang? Nyemak, nyemak. Arah, kéto. Gampang. Itu sing juru arah dan yo. Apa? Pegawai bank. Bank apa? Bangsat. Ngigel, ngigel. Ring bapak-bapak, bapak-bapak. Duh, Déwa Ratu tinggi. Désa Adat Kuta. Kuta terdiri dari 13 banjar. Satu. Ada banjar ané jén basé. Apa tuh? Pamoran. Ah. Mamoran. Mamoran. Man. Bién. Ada banjar tongos mataneman déntéan. Apa tuh? Tegal. Tegal. Ada banjar. Apa? Apa, Ben? Ada banjar Temacun. Sing ada penganaian gitu. Banjar Singgalang. Apa? Pengabatan. Oh, Pengabatan. Benar. Ada banjar, ada yang rujak. Apa? Banjar Buni. Oh, Buni. Bén, bén. Ada banjar kereng tiuk. Apa? Banjar Panik. Bén, bén. Ada banjar apa dan banjar tiang saja deh. Hah? Hah? Ada jaba sing di tengah. Apa? Jaba Jero. Oh, Jaba Jero. Bén, bén. Ada Kartika Plaza. Oh, banjar. Sing, hotel ada, ada. Aduh, lu melengah kén. Ajan, 13 banjar pokoknya kéweh aja ingat ada liu. Désa Kuta, Kecamatan Tuban. Iya. Nyak jagur, can nasi bawa ci uling Badung sing tawang ci apa dia? Désa Adat Kuta, Kelurahan Kedonganan. Nah. Kelurahan Tuban. Oh. Kecamatan Ngurah Rai. Cing. Kecamatan Kuta, Kabupaten Badung. Provinsi Bali United. Igal bola. Kang Igal, gamelan baru dah, Ci. Yé. Dah ci macem-macem. Gamelan dua misi, coy. Ajan di gamelan. Ada dua. Liu jo dah, Ci, sek, dua, telu, empat. Maksudnya to misi angklung sih, Semar Pegulingan sih. Semar Pegulingan sih. Lantas kita di banjar sing tawang ci. Inggih. Nawang ci di banjar ini ada gamelan. Masa ada? Yé, nawang ci apa sing? Sing? Cang masih sing nawang sebenarnya, pantes satu angka. Jeneng ci demen ci ngomong iki. Nah, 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 Kang Igal malu, Kang Igal malu, nah, nah, nah. Titiang nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Adi Sancita Karma. Apa dan seken gong? Gus, apa dan seken gong, Gus? Eh, seken lah Gus ngomong, Gus. Gus kuliah, Gus apa enggak? Dah, apa ya dan seken gong? Hah? Apa? Maksan barong. Oh, maksan bang. Wih, wih, wayah. Tengah liu lah pesta. Adi ya? Bang lah ini dah. Ah. Maksan bang. Bang. Titiang nunas ring sekegong maksan bang, mangda ledang megamel. Nggih, ampun bungut apa balih nggih. Cejale. Pusing. Dada. Dapang sokir. Munyin ragoe lambat dekeh. Memunyi bin sekian detik mara medingehang. Cara ngomong di guane. Ya, ya, ya. Mirip speaker bes joh. Munyin kedesek emah nguci. Ya, nyen sing lagaene mancing dini. Senang awaran. Amin, kena ke TV. Bang deh, cepat. Aduh dah. Celanae pagat keles, padahal pemakan mara, apa kaden makada. Bayalah. Bayalah. Sing dadi keras kelendong, Dik. Betawa aja gong baru keras, Dik. Belah ben meli. Bayalah. Eh, bojog. Aduh. Iya, iya. Ayo, nonaning pariyana. Aduh. Aduh. Akadiang punapa? Sakit basangé. Aduh. Sing nyén nawang seni pegambuh nang bedik. Hah? Pelajin bege seni. Engkén dah. Seni pegambuh pelajin, boy. Seni pegambuh adalah basic dari segala tarian yang ada di Bali. Wih. To ané madan kesenian tertua. Oh. Makanya to menginspirasi ada topeng, calonarang. Ada téh, apa biar? Topeng, calonarang. Kebyar duduk. Nah, termasuk kebyar duduk. Kebyar duduk. Itu sumber-sumber tarian nih. Oh. Kali ini hebat calonarang, lokal maju. Nih memang harus kita pertahankan untuk mengajarkan seni budaya Bali. Iya, betul. Pokoknya tiang nunas, ring seniman-seniman ané wénten riki ring Kuta, sampun takut. Sira ja madué, yuk kita kembangkan calonarang. Lokal harus maju. Dan ingat, bondrésé Celekondong Mas. Éling nika, nggih. Sampunang sami, iya, nggih. Kita bersemangat. Ya konyang lokal, raga sing lagaé. Mas, ben mani, ben mai. Kemudian? Nak melali gén ke Kang. Sing ngigel? Sing nak mau buka. Kenapa malam ini jalannya ditutup? Nah, kenapa? Ya, karena dipergunakan pertunjukan rarorarang. Apa? Rororarang. Calonarang. Calonarang, gitu. Kalau pelajin masih kéné celuwih nih, Mi. Acan. Dija ci ngalih. Aduh. Calonarang pang misi petunjuk larangan belok kiri. Eh, ngomong apa? Dinya perang no sing dadi mai kemo kan terus. Oh, bos rer kena ben majalan anu ben kemo. Menjapan tawang cie, suun megamel sekan gongé langsung menuju Pasar Kuto 1. Udah Karangsari 1. Ih, lengkap oh. Né Alam Sahari, soto ayam, ceker. Ternyata nih hebat calonarang nih. Iya. Udah Karangsari ngelah. Oh. Petunjuk jalan ngelah. Oh. Hebat nih, oh. Wih, ternyata. Alam. Ini luung nih. Luung, luung, luung. Berarti binyep suud calonarang langsung medagang. Medagang. Toko Mulia Sari. Iya. Hebat nih. Aja. Belok kiri péné mah. Salah nih. Adi salah, Anci. Eh, polisi dini dah awal ke Anci. Wéh, di jalan Wayan Supratman tuh, tuh. Dija Wayan Supratman? Di WR Supratman. Coba ya itu. Awak di uling luar tuh, WR Supratman. Yes, uli Bali tuh. Di WR Supratman. Wéh, nama lengkap tuh, Anci. Nyén? WR Supratman. WR Supratman. Wayan Regug Supratman tuh. Oh, nak Bali. Nak Bali. Nyén kan nak Bali. Aduh, biyen tuh. Nyén? Nih, Ketut Subroto. Gatot Subroto. Tuh, bo biyen, nebi ada nyamané biyen? Nyén? Nyoman Bonyol tuh. Imam Bonyol. Né di jalan di Ubung tuh, Bang, gitu. Nyén? Tuh nak Agung tuh, tapi benyerot. Nyén? Cokordo Aminoto. Cokro Aminoto. Nah, né biyen né di jalan di Betari Minangkau tuh. Nyén tuh? Iya. Nah, anu Dwi Jati tuh. Nyén? Mangku Umar. Dwi Jati, Eka Jati. Oh, berarti kuangan ben sik, kuangan ben sik. Tuh, belok kiri jalan terus. Tahu nah, dong lo belok kiri jalan terus. Tangkap aja polisi sah. Tadi tangkap apa? Kira jam, oh, ngebut nih, usah dong. Hah? Jam 7 tuh jam mulai, kamu harus jam seperti jam 7 jam mulai. Ada yang ngendi? Kena kepupungan. Ah, kepupungan. Ngebut itu, belok kiri jalan terus, gitu. Hah? Jak langsung mati aja, jongkrak, jang mau lor cang, eh. Adi jonggrang? Belok kiri jalan terus, terus cang. Adi ada lemah-lenga, nah. Engkén? Eh, belok kiri jalan terus, maksudnya itu motor sini langsung aba ke kiri. Iya, mana? Mbak itu belok kiri jalan terus. Sing cang motornya. Jonggrang, belok kiri jalan terus. Ah, yén mani ada rambu-rambu, pengkolan es, kata silapan jalan itu. Bungut ci. Maksud ci engkén? Sing kéto rambu-rambu. Engkén? Tapi ci harus nawang ya nih. Man? Peraturan Bapak Kapolri yang terbaru di tahun 2025 per tanggal, apa, per bulan Januari. Kéngkén dong. SIM A, SIM B, SIM C tidak perlu diperpanjang lagi. Berarti sing ngaé, Win. Tetep ngaé. Adi kéto. Tidak perlu diperpanjang. Sing ngaé, kéné. Sing, maksudnya ukurné nu moné sing diperpanjang kéto sing. Bedik moné kan. Mara ke sing ngaé, cang ké. Demen ya. Ah, kalau belajar deh. Belajar apa? Ini di Kuta aliang bekuran nggih. Sajan sih. Jegég-jegég. Makejang PKK jegég-jegég. Yé. Ini ngalih. Ah, sorry, Cén alih, Cén. Sorry, gén, cang. Engkén? Ya, cén, cang bukan jegég menjadi persyaratan. Oh, ini sugih. Berpendidikan. Bukan. Langsing. Tidak, tidak. Ini landung. No, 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 no. Endep. Mokoh. Cén, cén, Mana engkén? Cang ngelah kriteria khusus. Mana engkén? Cara duduknya tuh, Lé. Cara duduknya kéngkén lu. Iya, nah, ada nak istri, Hah? Cokornya melipat ya. Ah. Melipat gini? Ah. Oh, cara ragané. Ragané. Kenapa harus ngalih nak luh melipat gini? Ini madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Oke, tuh. Oh. Yén ada nak luh melinggih kéné misi goyang, goyang, goyang. To madan tipe cewek relatif. Relatif, eh? Rela untuk diintip. Maya ada nak luh ningkang, mau dingase mau celana. To cewek nasionalis. Adi kéto? Pasti magending. Engkén? Di sini tempat lahir beta. Iya? Di sini. Nah, itu jauh nu ben. Di sini. Tuh, cang, cang itu. Tapi jujur, cang inguh jak kurenan cang. Engkén ya? Né jani kurenan cang terus ngatur canang tiap hari. Siapa dong? Yén ci kurenan ci awai pang kuda ngatur canang. Cepok. Munggah pang kuda. Hah? Munggah canang pang kuda. Cepok. Cepok. Oh. Miskin. Ih. Kurenan cangé pang pat ngunggah canang awai. Udah lang canang mana? Sing liu, tetep besing lah. Maksud ci engkén? Pertama unggah di TikTok. Kedua unggah di Facebook. Ketiga unggah di Instagram. Keempat mara di pelinggih. Makanya Betara maan canang sisa. Tuh dari hati ya kurang. Makanya kéto né jamané jani. Man. Yén jaman pidan nak ke pura jamané spiritual. Man, yén jani nak ke pura jamané selfie-tual. Maksud ci engkén? Ka di pura nu ka di ci nak mecil canang jani sing HP jemak. Engkén? Bo nyemak HP, bo ngalih ruang né. Ah. Mak, mai. Ngudiang foto. Bo bergaya kéné. Sret. Nya ané basangné gedé kéné mau foto dori-dori. Adi kéto mau pang sing ngenah basang. Yén ci kurenan ci ke pura, HP pecil é? HP? Yén kurenan cang jumah, lén pecil é. Apa pecil é? Panak cang. Oh, panak ci, panak ci nakal biasané. Nakal. Udah ci ngelah panak. Ngelah panak. Udah ci ngelah panak nah. Ngelah panak. Iya, ngelah. Telu, telu. Oh, telu. Telu. Ané pertama kelas kuda? Kelas 1. Oh, pertama kelas 1. Ané kedua? Kelas 2. Ané ketiga? Kelas 5. Adiné ketiga kelas 5. Kéngkén ci ngelah panak né. Oh, pasti makutang panak ci kelas 1 né, oh. Nakal ya. Nakal. Nakal engkén? Kéto bo ya nakal bo ya. Biar macelap ke kelas biar pesu. Oh, kéto. Oh, macelap bo ya, makecuh bo ya pesu betas biar. Misi makecuh. Misi makecuh. Makecuh né engkén? Ya, tak ya, piye kata biasanya. Tergantung bayun ya. Oh, kéto, men kelas 2 ngudiang ya? Ngoyong ngondosan di sisi. Oh kéto, men kelas 5, eh? Ngata panak anak kelas 1. Bo kan nok bayun ya. Ya bo masukan. Hah? Iya bo masukan. Oh. Né malu. Panak ci né cén né? Wayan. Wayan nyén? Wayan bongol. Cici. Engkén kurenan ci to? Kurenan cangé. Man. Borin cang nak jaman jani, nak iraga tuh harus ngerti. Man. Kadangkala yadnya anggon alasan. Man. Yadnya koné berat, bah berat mengagama Hindu, suud cang agama Hindu, yadnya pelih ngo. Padahal yadnya bo mengajarkan kita tidak pernah Tuhan itu meminta apa-apa, hanya manusia lupakan Tuhan untuk sekedar apa-apa. Makanya da pernah kita menyalahkan yadnya. Karena yadnya pada bagiané. Ada ané madan alit, ada madan madya, ada madan utama. Oh. Sing ngidang utama madyané jalan. Oh. Sing ngidang madyané alitné jalan. Oh, oké. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata kinaran kuéh rimbit tan tinolih. Pak Agung mayadnya. Apa Pak Agung? Kéné. Gedé ja yadnya, gedé ja upakara yan sing dasar ban tulus ikhlas, pocol raga mayadnya. Oh, gitu. Makanya né kurenan ja tiap hari ngatur rencanang. Men. Dadi, apa? Adané nitya karma puja. Nitya karma puja. Mayadnya tiap hari. Oh. Oh, dadi to. Yén jaman pidan panglingsir ja sing tiap hari ngatur canang, kanggoa di rain-rain né. Kenapa di rain-rain né? Kenapa? Karena pang maan ngemolas lempengan, pang maan dona makepitan, pang maan bunga makepitan, raga mayadnya ringan. Bin besik to adané naimittika karma puja. Oh. Masalahné sing ditu. Kéngkén to? Jani kurenan cang ba magaé, sibuk. Sing ba maan ngatur canang. Oh. Mémén cang ba oré ngatur canang. Kéngkén? Mé, mé ngatur canang lah, mé nah. Yang orang nah kala nengkik. Nah, lo. Sing kéto. Kéngkén? Nah, kala nengkik. Man. Nah, cang dorang. Benyah ca jani ba perang dunia ketiga jani. Ya mara dengkik kurenan cang langsung melaib ke kamar. Man. Pintu dadi korban. Kéngkén to? Iya. Bluak. Oh, kéto kurenan cang. Belagan. Asal kurenan cang bedéh pintu dadi korban. Temperamen kurenan cang. Oh. Berarti kurenan cang biang kerasan. Oh, berarti pintu ci benyah. Bedéh sing kéto, wéh. Kéngkén? Bedéh boleh cang ke kamar, boleh langsung ya. Hah? Pintu gablek, ya? Sing. Kéngkén? Cang langsung ke kamar. Kemudian? Yo langsung gablek, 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 gablek. Hah? Kéngkén, kéngkén? Bedéh kan, ya kan, bedéh. Bedéh, yo. Kan mencelep kamar. Lain ke kamar, eh. Don cang ngablek pintu. Kamar. Sing siut celep kamar, yo langsung gablek, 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 gablek. Mara kamu lagi, gablek, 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 gablek. Mara, gablek, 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 gablek. Ya kurenan cang gablek ya dua pintu. Iya mara magablek dingeh ke mémén cang, ngamul mémén cang, langsung saup sanang, langsung ke sanggah majalan kéné. Mémén ci to. Nya kadén ci. Kadén cang Mak Lampir. Jeneng ci umur ba 75, ngisi sakit asam urat. Sam-sam sumsat. Asam urat. Sam-sam surat. Asam urat. Bisa sing orang asam urat. Tuh bisa ya, tuh. Tuh, iya ngatur canang, iya pas ngatur canang. Iya nak pidan ja jani ngatur canang nak melénan. Oh. Yan jaman pidan nak ngatur canang nganggo so. So. Yan jani nak ngatur canang nganggo mantra. Mantra. Oh. Mungkin so. Yan mantra kéné. Om tamola panca pacara guru paduka ya nama swaha kéto. Oh. Yan pidan nganggo so. So. Yan mémén cang kéné so. Engkén? Duh, Paduka Betara. Tiang ngatur rencana tanding ring Jang Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Oh, malu. Engkén? Coba cang adi Betara. Ah, coba ya, Pak. Duh. Engkén? Adi lang so cia. Né Betara apa apa né? Engkén? Langsung medal dah. Bungutné rengah. Mi. Engkén joh-joh. Engkén eh, peci sing ada apa? Aduh. Aduh, ada. Sing ada. Apa sing? Nasi lengar. Ah, awak ci. Hau. Beli godel to sing. Sing. Hah? Sing. Cil, ada apa? Aduh, ci berhalusinasi, ci. Né, bu pelih cang ngortang nak mayadnya. Engkén eh? Masa sing tepuk, ci? Cil. Né. Cil. Aduh, sing bé. Ci lulak, ci. Boren menghayal hidup, ci. Engkén eh? Né nak apa sebenarné? Calonarang apa parada celuluk nah? Adi liu ja. Sekan ada. Pel. Engkén? Wéh, cicak bayuné, Cici. Cang nyah ja, Cici. Aduh, yan ci nyah, nyuh ama. Bungut. Aja. Dija tongosné? Asik, asik. Ah. Gedé dan bayu, eh. Dija ya, ojak, cok. Saksana. Yé, aja. Iborin, Cang. Aduh. Coba sebang wani, aduh. Tapi inget, Cang. Engkén? Dadong, Cang, orin pidan. Engkén eh? Yén ada ritatkala wengi, ada liak ngoda. Dosan raga jejeh. Nah. Yén semakin raga jejeh, semakin raga uyak. Saja. Nunas ica ring Ida Betara. Nah. Cang malu. Cang malu, peci malu. Nah, cang malu nah. Nah, ci malu. Bungan cang ijo. Bang Ida, Dek. Sing apa? Nah, nah, nah. Nah, kéto. Bunga nah, cang mau kéto. Baik ya, Cina. Iya, dija ci maan? Iya. Sing maan cang. Nah, cang ngoyong. Nah, pican Ida Betara di mamoran. Oh, my love. Jagur cang bungut jadinya. Seger nemban ci nunas icau. Kéngkén. Mai ulang. Nih. Yo ci bercanda. Nah. Nah, nah, yuk. Ci mantra apa ngelék nih? Nunas icau dengan ketulusan hati. Nah, nah, nah. Aduh, iki uluk. Wow, wow. Saksane uji. Onén. Lima aja tinggal. Onén. Dot énggal-énggal, gén. Ulang, ulang, ulang. Ejakulasi dini mantra, ejakulasi. Saksane uji. Has! Ternyata bungut ci ngelel. Cocok nih. Engkén. Né potongan né, Abang. Né potongan landung. Né ci nglawan, né cang nglawan. Nah. Petawang cang. What's up, bro? Do you want fighting with me? Okay, it's okay. Are you speak English? Yes, yes. If you want to fighting with me, don't. Yes. We from Kuta. What? I'm from Kuta. We speak English. You cannot speak English? No. Stupid you. You stupid fruit. Hai. Siapa namanya? Sembunyi ci. Ini ada nih. Ya dah. Ada liak kolo ada. Bungutné capluk, caplukan. Sing dah. Wéh, pengliakan ci kuda aja ci bisa sembunyi. Celuluk kolok dah besik. Aja, ya, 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 kedeki. Udah mau, wéh. Eh! Wéh. Ah. Oh, jejak sing jang. Ada bang jit. Nak liak demen kén bol. Bolé selamat malu. Néné, malu. Oh, malu. Ada aja dua. Ijo bengkut. Apa? Ijo bengkut timpal. Nih. Bengkut. Hei. Nggih kena ci. Kena ci kéngkén. Oh, cinan. Kan malu. Siku ben. Nih, ci nggih kena ci. Sing mau ngomong ben setut yang beleng ci. Aluh ja idup ci sing ngomong sing bungut. Ada celele. Ada culuk bungutné kelés. Udah Bang Liu. Cak, cak, cak. Cak. Iya. Aji, aji, aji. Wah. Ngomong ci banci kada. Adi, sadis kéto, ci. Bang, mati yang celuluk di kuda apa, Bang, ci? Are you strong, you? Where you go? Lawan, what? Aduh. Aduh, aduh. Waduh, ada celuluk dan besik. Nying lembang godél. Aké sakit orang celuluk. Ana penyu kampih. Aduh. Nih, Pak Jerung dong, dé Pak Tujing. Eh. Yan kéné teka gak musikné lén. Nom ho, de lo, de, de lo, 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 de, de, lo. Langsung mamunyi nih. Kan kita bawa hiu nih gedé dah. Kéné, Bang. Yé, yé, pasang hidup, pasang hidup. Hei, pasangnya mengejar. Eh, pasangnya mengejar. Pasang hidup, pasang. Wéh, minum aja. Nén malu, cang berpikir, ci pesu, celuluk sing mati, nén. Cang bingung, nén. Wéh, cang nama cang, ci nama cang apa iya? Kita perintah. Hah? Perintah gitu. Ya, ci kalau nyén ci merintah. Nyén merintah. Ada saudara ada berita. Ngoyong beli ci pesu engkén. Iya lo. Uyang-uyang dasar no. Mati, mati sing engkén. Iya, gedé. Oh, biar hidup dasar, biar hidup dasar. Ci engkén, ci engkén. Sakit tuh. Iya, WC lakon meju. Apa meju ulian ngamak lawar pelé no di kedewel. Oh, ci kemo saya. Ah. Ci gelem nih. Ci gelem. Sing ja cang percaya ci gelem. Adi sing percaya? Ada nak gelem mokoh kéné. Ten karengan kan. Adi, ci gelem. Nén, sing ngidang ngomong, ci. Sesak napas kumat, wareg. Oh, ci sesak napas? Ah. Cupit berarti. Adi cupit? Sesak ya tuh. Apa cupit? Cupit napasnya, cupit. Asma. Oh, asma. Kéngkén. Kéngkén. Jadi, jadi nih. Yé, ci kal mati. Ci nang udiang, ci. Sing pang beneh, beneh.